Оьрсийчоьнан тӀеман министраллан кеманца Шемара шина шарера 16 шаре делла 44 бер далийна. Берийн могашалла зийначул тӀаьхьа Дагестанерчу а, ГӀебарта-Балкхаройчуьрчу а, Ставрополан кӀоштарчу а церан гергарчаьрга дӀакхачор долуш ду уьш. Бераш цӀа дало Шема яьхначу Оьрсийчоьнан берийн бакъоларъярхочо Кузнецова Аннас бина цунах лаьцна хаам. ХӀинццалцчул дукха бераш далийна оха, хӀинца 44 бер. Масех беран могашалла дика яц, гергаш еттаелла чевнаш ю цаьрца. Уьш лоьрех чекхбаха оьшур ду. Диссинчу берашца цхьа а цамгар ца хаийла, тӀейогӀучу заманахь церан гергарчу наха дӀатухур долуш ду уьш, аьлча, берийн омбудсменан дешнаш далийна ТАСС агенталло. Оццу юкъанна юьйцучу пачхьалкхашкахь хӀинца а эзарнаш Оьрсийчоьнан бахархой буьсу. Оьрсийчоьнан оппозиционер Навальный Алексей маьрша ваккха аьлла кхайкхам беш резолюцин проект кечйина Европан кхеташонан парламентан депутато. ТӀедогӀучу еарин дийнахь оцу документаца кхаьжнаш тасар долор долуш ду. Иштта еарин дийнахь Страсбургехь сиха йолу дебаташ дӀаяхьа лерина бу Навальный лацарх а, иза набахте хьажорах лаьцна. Резолюци тӀехь депутаташа кхайкхам бу Оьрсийчоьне хӀун хилахь а, рогӀера Европан кхеташонан министрийн комитет адамийн бакъонех лаьцна кхеташо хилале, Навальный араваккха аьлла. Товбеца беттан 7-чу дийнахь хир йолуш ю и кхеташо. Политик маса маьрша ваккха аьлла тӀедожийначу Европерчу адамийн бакъонийн кхелана тӀетевжина ассамблейн болу депутаташ. Оцу юкъанна Симферополан а, Соьлжа-ГӀалин аэропорте барт хилла 2015-чу шарахь сацийна кеманаш лелар юха денда карарчу беттан 33-чохь дуьйна. Оцу кепара хаам бина журналисташка Симферополерчу аэропортан пресс-гӀуллакххоша оршот дийнахь. КӀирнах шозза дӀасалела таро хир ю шина а гӀалин бахархойн. Дагадоуьйту, 2014-чу шеран бӀаьста ГӀимехь хӀоттийначу референдуман терахьашна тӀе а тевжина, Путин Владимира омра арахецира Украинах дӀа а хадийна, ГӀирм Оьрсийчоьне ерзош. Дуккхачу пачхьалкхаша, шайлахь Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташ йолуш, къобал ца до Оьрсийчоьно ГӀирм дӀалацар. Ткъа Соьлжа-ГӀалахь хӀора шарахь даздечу хьелашкахь дӀахьо ГӀирман Оьрсийчоьно аннекси яр. Гулбеллачех дукхахберш бюджет белхахой, дешархой хуьлу. Маршо радион ладогӀархоша а, ешархоша а дуьйцу хӀоразза а шаьш оцу гуламе даха Ӏедало декхаре деш хиларх. АхгӀайре Оьрсийчоьнца дӀалаьцчхьана, цунна дуьхьал яьхначу санкцеша экономикана мел ницкъ барх, дуьненан юкъара низам дохор дац ГӀирм Оьрсийчоьне юха а яла бохуш, дӀахьедо Оьрсийчоьнан Ӏедало. Потому что Россия остаётся самой большой по территории страной в мире.